Siapa namamu dan berapa usiamu? Namaku Liza, umur 6 tahun. 7 tahun. Rizal kesehariannya itu ngapain aja? Sekolah jualan, buat makan. Sama makan aku sama keluarga aku. Kan aku yang pengen jualan. Masih banyak kebutuhan aku. Seragam, topi, buku, pulang. Buat saya, buat aku. Ada pesan gak buat Ibu Rizal? Ada. Ibu, aku sayang banget sama ibu. Bu, sehat saja ya, Bu. Dunia itu sangat kejam. Di umurku sekarang, seharusnya aku bermain, tapi dunia menyuruhku untuk membantu kebutuhan keluarga.